Bye bye di. Goriani cerok rok. Tunui cini salkathar. Tunui cini busuk shal. Nokbui bereyoi. Goria masanai. Hoi re Goria. Hapong hatai kasagoi. Toibuk toisa basogoi. Roza nok nukunoi. Nopang jongma ongnaibo. Tilok dayo toidagoi. Khola moidam lepe. Boshal no husuroi. Hori no yagotiyoi. Beloy masadi mai thawan ta jadi rakha khong chiri ta ongri lati kiong khala Goriano khumdi basati basaro phaya pang basaro mami ono jagoi beloy sad mai sa awan ta jadi rakha khong lati kiri ta ongri lati kiri kiong khala Goriano dula changu khamani dula busungni salo siklarongni khapangche ula abon salia soijak tung already sawano jora sofa khaide abo result sawano tabo ko overall kahamno mukhao kicha kaisa jagao beat kmakha otherwise kahamno khaika just nasini result. Thank you so much. Pare ingai sing sini jury member Sir Satyaranjan Devarmani khoktibo sing khana laine Nini isita au taloi babang thing tongo siring kha akhorang siring mano takisa nang control khaike tebu khana toknai hambai belai ke hambai padi tabu khana nai sini Sir Hemant Kumar Jomatiani khoktike Isita nini rasamung belai ke khana thoka sarai rogno kisa cover khalina nai khata Desa keti khera sadi nini rasamung belai khana thok khorang kaham teb hamnai nini hambai belai ke hambai padi ingai sing khanai na nai sini Madam Torbal ni khoktike Ishita
Pada ingkay sing knainanay sini sar oron ni koktikay bani bobohay kok thai dok tek kasar mong dok tok. Belakena hambai puilano priani je resamong bo nengkeri bahai puila je resapka te tabok resapka kok thaisano o resamong jodi compare khaina thanga kai je puilani je resamong bo abono kam ke resapka ngai taboni bo kam no ngai kisa to man asing nai tini to finally din tini norno asak kuno kok salia belai criticize khika bongya haipono resamong sing jehetu resap laiba chini o je khorang rok nini to haino khorang studio ne bagi to shoot khayo haipono khorang no tebo ma thungnai khorang no tebo ma sanamnai belakena hambai Baisa. Belai ke hambai pada sing knainanay sini sar kaplai ni kokti. Priano belai ke hambai zomaiteroni folk song ke ba thai pong bulayo beraja ke phone che sai khi bako jadu kori jata ike takuro bukuro khumulong ADC government na belai ke hak hamya faro Priano amake resamna ni sujugreman bagai tamne himale otabok je priya resap klangmen ya resap mong no zomaiteroni jadu kolija inke pal ni busango bo o jadu kolija zomaiteroni jadu kolija bo tabok o Tipra idol ni bagai pirzaka tei nono bo belai ke hambai resamno resamani tei nang tini tang nang ni ka hangke resala to Baisa. Belai ke hambai pada sing knainanay sini bukuk torbal ni koktikay. Ha Priya kejang kenadang kica. Belai kejang kena. Au ni jadu kolija belai ke yu kena tokjak sukang. Hambai Ang rutu goi no tong mani jomatia sekak orokuno bosong ni hini samaya belai ke kebangkuk no khorang ketei ke rejabo. Orani logina sukjak tong da hemonto. Tapi bawa hai kenatok gerejak mung ketei ke tongu. Jadu kolija bekha bising rutu goi tongu. Bobo ya fang ni. Tini neng resabai kenama bai belai ke khatong thokani belai ma resap ka bagai ulni resap mungo kicha hamingo kicha khorang sokliya au engnai no kusang ma bahap ka ba belai ke kaham klai ka norok tini hindi resap mung kai to ang musai si ma tongsu norok hindi si tai bu resap na rungkugo belai ke ketei aboni bagai hambai Hambai me. Belai ke hambai pada knainanay sini sar Hemanto Kumar Jamatia ni koktikay. Hambai priya zomatia neng Baisa. titia di sini uduk bai kaplai samani nama sapinai zomatia rokni jadu kolija no resap mani bangai abo kamai tongmani o jadu kolija yo resa jagi angi tongkha ani bangai neng resap mani belai kha hamka kahamkan resap kha taisin je bor samani abo to thik ni tongo তবে তাই কিসা আং মুসুক মানে কে যেতে নং প্রিয়া জমাতিয়া বা নিনি রিকনাই কাঙাই ফাইমানি ন নাতু পালিয়া নি রিনাই ন কাই ফাইকে চাখামু নাতু পালিয়া দিগনাই বরক নং নিশ্চয় সিনিনাই বন কাহানি চেষ্টা খালাইদি তাক বস কাংদ হংকতা আং ননো এডভাইস রেখা আবো চিনি জমাতিয়া সম্প্রদায়নি কাইসা রিকনাই মুকুমু bono kethang naragani nangnai resamung bahaino tabo haikane nung chini jadu kolija rokno teibu tobai mai phainai ro tugui mati khlainai abono chini samung edisini samung ba abono ka abono nung tini phunugui klang khasno hambai Hambai sir. Belai ke hambai koinarnay sini sar Satyaranjan no bini kok narna bagai. Priya nono ang kog bisi saya karon kasang mani hapka hor thokaba hula mukrawo nung kisa ang kongka mukra tisa puru jahe kokri tai nung rasamana ba kaham no hambai
Hambai belai ke hambai. Pada ingkai sing kau ni sir Sorotno, bani final comments. Priano actually pulan simi sebri mani. Sabnai contestant final baik kaino. Next kiri thamani tabuk dinin jora tei final of hai asok sok hai ka. Mane nono je sep mari mani abo ke nini kaisa quality tongo hino. Pia tini nin logetai 6 jon tongo. Tei 6 contestant. Borok bai batai nani nini capacity tumon bagino tini no nin perform no kaham ke phono ka ang comments khayatai karon tam hole chung mark serina abo phunu gya ulo जों साइनाय लेनाय सबनि बांया किन्तु निनि परफॉर्मेंस के डे टू डे थाङै दं well done Hambai sir. Thank you so much, Priya, for that wonderful song. Thank you so much. Ladies and gentlemen, bani bagai pani sing joto yapo korlene, tewi china hai. And so, now, bringing to you the handsome Basrang Tipra on the stage for Jadani Korong and the music, please. Yo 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 Kobon walay sa naman kala Kobon ay nairikamu Kobon walay sa